ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadungog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga sa bilog na probinsya kang Albay, sa bilog na Bicolandia. Diyos maray na aga sa satuyang mga ka-consumer. Aldaw na naman nim Biyernes ngunyan, kaya mag-iiriba na naman kita digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa Indokang DTI Regional Office 5. Ngunya na aldaw Mayo 13, 2022. Friday the 13th mo niyan, ano po? So, ibanan nyo kami digdi sa sarong oras na pag-ilistoryahan ta manunungod. Siyempre, sa mga diretsos kang satuyang mga consumers, ano? Asin, igwa kitang mga pag-uurulay-ulayan mo niyan na sarong batas na kung sain siguro dai pa ini masyado familiar sa kadaplan or aram naman initan sa tuyang mga ka-consumer pero sa tuyang i-explicar kung ano ining pinag-aapod tang ano nga ni ito so sa tuyang No Shortchanging Act ano po. By the way si Bem Birango po giraray ini ang sa indong ka-consumer nakaibahanan nindo digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo digdi sa Radio DZGB. Ano po, nadadungog kita sa 729 kHz as in naka-live stream man po kita sa Facebook page kang Radio DZGB na samuya man pong sinishare sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Magayon ini nga sa tuyang tema ngunyan, ano po, kasi gusto kong haputon mo na ining sa tuyang magiging kaiba digdi sa programa tangon niya na aga digdi sa Usapang Consumer at Negosyo kung siya ba na experience niya na shortchange bako sana sa mga transaksyon sa mga tindahan o sa mga establishmento kundi haputon ko ining bisita ta kung na shortchange na ba siya sa pagkamuot? Igwa ba mga instances na hindi nasuklian ang pagmamahal niya? Oh? So, iyan ang satuyang magiging pag-ilistoryahan nun niya na aga. Sabi nga ni kaining bisita ta, pamidbid ko na lugod, Sir Ben? Ang satuyang makakaibang ko niya na aga, si Sir Ben Sombon. Ruben Sombon, siya po ang samuyang Consumer Protection Head digdi po sa samuyang DTI Regional Office 5 digdi po sa Rawis, Legazpi City. Yaon na kami sa Regional Center site sa Rawis. Sir Ben, nadangog mo suhapot ko kasubago bago kita magpadagos kaining sa tuyang pag-ulay-ulay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ikaw ba na experience mo na hindi nasuklian ang iyong pagmamahal? Diyos marhay na aga tabi ko naman din. Magayon ang kahaputan mo. Agang-aga kang may mga kung apot mo sa kuya kung na shortchange na ako. May ko tig-expect them. Pag nagtao ko kipagkamot, may ako nag-expect na mamumutan man ako. Gusto ko, bahala siya ko. Basta tinaw ko sa pagkamot ko sa iya, abo ko mag-expect kung matao man siya, kipagkamot sa kuya. Ay, wow. So, mas magayon iyan, tanganing, kumbaga, ano ang apod ka, daig ka na frustrate, daig ka na disappoint. Tama? Correct ka dyan, ma'am. Na short change kita mo niya. Siguro, sabihin ko sa imo niya, na short change kita, so laging
so naging resulta siguro kang election tangon yun. Ako sa pagbati ko na short change ito. Gari ka, dahil ka man na short change. Gari, gari na sobrahan ka pa. Anyway, oo, siguro, yaon, syempre, daitaman mahali na iba-iba sa mga reactions kang mga electorate sa naging resulta kang election. Pero sabi nga ni, we have to move on, just look at the silver lining of what happened. Tanganing padagos kita sa satuyang matiwasay na pagbuhay-buhay. Bako sa na bilang mga konsumidor, kundi bilang mga Pilipino, no? Igwaman sa nakitang sarong kamauotan baga sa satuyang bansa, sa satuyang mahal na bayang Pilipinas, no? So, yan na lang ang satuya para na kita masyadong magsinter, magmundo kung ano man ang satuyang mga iba-ibang pagmati reaction sa naging resulta. So, ngunyan, sabi ko nga ni Sir Ben, yes po. At least sabi ko nga sa mga pag-iribat na at least sa pagboto ta na-exercise ta so karapan ta magpili kan sa tuyang mga leader. So kung pinili ta medyo demo na gana, at least naging parte kita ka naging exercise pang election. Last year na. Kung pinili ta bako man arog kang pinili kang iba, dahil man sinda kayan ma-question, dahil man sinda mabasol. Kasi igwa baga kitang mga kanya-kanyang choices. So yan, ang maray nagkaigwa kita ki tsansa na ma-exercise sa tuyang right. Siring man baga Sir Ben kang sa tuyang tema kang nakaaging simana, itong right to choose. Ano po? Right to choose. As consumers, igwa kitang mga diretsos. Ang saro digdi sa satuyang mga diretsos, itong satuyang pinag-aapod na right to choose. Igwa kitang karapatan na magpili kung ano ang gustutang bakalon, no? Kung ano ang serbisyo na gustutang i-avail. Siring man kang sa pagburutuhan, igwa makitang karapatan na magpili kang satuyang mga gustong kandidato base sa satuyang mga views, perceptions. Ano po? Okay. So, mapadagos kita, Sir Ben. Bago palan kita magpadagos, nalingawan ko, pwede ka mo magtao sa indong mga reactions, comments, kahapotan, manunungod sa satuyang tema ngunyan, or kung igwa ka mong gustong ihapot na luwas sa satuyang tema, pwede taman na masimbag, igwa kitang oras pa para masimbagan. Itao kung Sir Ben, so sa tuyang line, no, na pwede nindang i-text. Uni po ang samuyang linya na pwede nindong i-text kung igwa ka mo mga issues manunungod sa DTI or as consumers, no, igwa ka mo mga kahapotan. 0999-883-1471. 0999-883-1471. Ayan, ano po. Welcome po, maghapot, magpahayag kan sa indong mga reactions and komento sa samuyang mga serbisyo as in programa, especially ngunyan sa satuyang tema. So, sabi tabaga, no shortchanging act. Ano po, saruining batas na naipasar kang 2016. Ano, Sir Ben? So, ano ini Sir Ben na batas na ini na pinag-aapod tang no shortchanging act? Sabi siguro sa padagos ta kan sa tuyang pag-ulay-ulay, masisimbagan ta itong mga kahapotan kan sa tuyang mga ka-consumer na pwede ba talaga mag-uli ki Dulce kung kulang ang uli. Sisimbagon ta yan ngunyan sa tuyang pag-ulay-ulay. Pero bago iyan, Sir Ben, sige daw tabi, tawan mo kami ki diit na background kung ano ining pinagsasabi tang no shortchanging act. Sige, ma'am. Liwat po Diyos maray na aga sa tuyang mga paradangog di sa Radyo DCGB. Ang ini pong pag-uurulayan tangon yan, Ma'am Ben, no shortchanging act, ini po base po sa Republic Act number 10909. So ini po batas na nagpo-prohibit sa mga establishmento
na di nagtatao kisukli o di kulang susukli o nagtatao kidul sirap na panukli sa mga consumers ta. So ang ining batas nini syempre si DTI sunatasan maggibo kining implementing rules and regulations. Katuwang tamamper, di ba ko lang po permi ang DTI ang nagibo kining IRR na pigapunta. So kasabay ta po si BSP, yaon si so mga LGUs, kasabay taman dyan, si LTFRB, Bureau of Internal Revenue, tapos iba pang kaibanan ta sa government services. So nag-wrap up kita mambem kining IRR para po mapasabot ta kung ano po ang laog kining Republic Act 10909 or No Short Changing Act. So nag-aarap po niyan kasi aram tama kang pagkatapos kang election nagdakol so tao sa mga grocery stores kung nariparo tamang bed. So baka so uli sa indo then yung nariparo kulang pala no then nakopigulian o baka Dahil na nariparo tadakulo na sindang dakulo sindang kwarta pa election. So ini po tatawan ni po kamong giya kung ano ini No Short Changing Act. Ayan. So, so ano so objective kaning anong short changing act minutes. Siyempre ang pinaka-objeto kani maprotektaran ta ini mga consumers ta against duman sa mga mapaglinglang so bako patas ang pakikipag-transact sa mga sales transaction ninda. So sabi ni sa mga laws na pigwa pa implementar kan DTI para po maproteksyonan ta ini mga consumers. So igwa po bagita mamben na the right to redress so, na pag-urulenta na the last time. So ini po sa pagkakataon nito kung maaraman nito kung paano ka mo magkapagreklamo, makaka-file complaint kung sakali man na short change sinda mamben. Ayan. So, Sir Ben, dyan sa batas na iyan, pinagsasabi ba dyan na igwang mga exemptions or sisay ba ang sisay sa na ba ang pwedeng ireklamo or sisay ang mga kasabay dyan? Sabi dyan sa Republic Act 10909, tama? Yes. No yes, Short Changing Act. Oo. Opo. Ano ba, pwede ba iyan na halimbawa ireklamo maski sari-sari store o sisay ba ang mga kabali? Sisay ang Yes, pwedeng, oo. Ang coverage kay ining pig-implementar kang DAO 16-03. So ini so implementing rules and regulation pending Republic Act Batas. 10909. So ang yaong po digdi mamben, these rules shall apply to all business establishments, registered or not. So gabos po na business mga establishmento ta na nag-conduct in business tibi sa tuyang lugar, maski day po kamo rehistrado o rehistrado kamo, mas rehistrado saklaw sila kining batas nini. So again po, so define tayo naman ba bago kumalingaw na kung ano ning short change na pigulayan ta. Ang short change po, ini po so the act of giving insufficient or no change to a consumer who purchase a product or service. So pag naglakal ka sa produkto or nag-avail ka service, kay puan day ka uli sa imo kay puan tama. Day ka dapat maski sentimonas na siya mamben kay puan uli ang kamang giraray. So maski day ka maghalat, day ka maghagad kang sukli mo, dapat po responsibilidad kan mga establishments na magtao kang nakagkanigong uli na pig-apunta. Oo, kasi ano ang use ka ining mga coins, no? Ining mga denominations na ini kung dai man gagamiton. Sige Sir Ben, please go ahead. Sige po, ma'am. Hindi po so sa kung nahapot mo kasubago kung sa mga coverage kani. So maski po sa mga informal o unregistered business or establishment, kasabay dyan ma'am sa mga ambulant vendors sa bagano, sa mga peddlers, maski pedicabs, tricycle, e-trikes, o maski sa tiyangge, o sa mga transport services ta, arong sa jeep, kung kinulangan sa uli nindo. So, covered po si ma'am Ben. Pero sa liwat po, kita baga ma'am Ben, minsan naubusan kitang sinsilyo, no? Dito mo po agad, asar man sa pighagad ta. Kung alimbawa ngayon pagkaaga, pasirin ka sa trabaho nindo, naglunad ka sa sarong pampublikong sasakyan,
ang sulamenting kwarta mo is 1,000 peso bill. Mm. Tapos itotoo mo naman sa driver, baka ikasubeda man nung pasahero, mahirapan man siya. Mahirapan man siya magtaon ng suplite. Basta ang may mga kasabay bagay dyan sa jeep, may sinabasa ka, barya lang po. Barya lang po sa umaga. Mga ganyan na bagay. So, minsan po, kay kwanta man iwas sa mga araw. Baka malibong man sa pamayo kang driver, baka magkakaigo ka mo ki-issue, magkakaigo ka mo sagutan sa araw. So, mga parang try na kung dahil talaga na iwasan nakasakay na ka mo. So siguro pala yan hindi sa driver. Manong bakit wa ka dyan? Sorry taday ko napasinsin niyo sa kwarta ko. 1,000 po ang kwarta to para po masakyan. Baad Sir Ben baga joke Libre ka. Baad tigtuyo tanganing makalibre. Pwede, Sir Ben, may hapot ako duman sa sinabi mo kay itong duman sa implementing rules. Nakalaag naman sinabi na walang exemptions regardless kung ambulant vendors or mga sa Tiangge. Paano mo yan sinda ireklamo? Sa tuya man giraray ba sa DTI? Halimbawa, sa mga ambulant vendors, wala man sindang business name registration with DTI. Sa yes, cloud pa iyan, tabi Opo. sa Ben? Yes, ma'am. Kita man po girari ang mahir kang kaso. Kaya yaon digdi sa implementing rules and regulation. So so responsibility kang LGUs. Kumbaga so pag involved informal o unregistered business sa mga peddler sa piga-punta, pwede kita mag-seek assistance sa mga LGUs para sa nakakanigo investigation ng gibunta para matauang kita kan necessary information regarding duman sa mga ambulant vendors. Kasi ang mga LGU baga may igwaning mga jurisdiction pag-abot yan sa mga ambulant vendors, handlers. So maski pero paano makukuha to sa mga pangalan o sa address o any information na matataw sa tuyat ang LGU regarding duman sa complaint. So gusto sabihon, pag ining mga ambulant vendors, mga Tiangge, ang pigma-violate ining No Shortchanging Act na ini, sa tuya manggiraray pa lang. Yes, ma'am. Opo. Kita manggiraray ang may jurisdiction na mag-hear kung igwa mga complainants digdi sa mga nasabing tindahan. So, gusto kong i-clear, Sir Ben, the exemption. Exemption. Regardless kung sari-sari store, sari-sari store, ambulant vendors, Tiangge. Oo. Alat na, may nag-message digdi si Madam Eve Espinas. Ang text line po na pwede nindong i-text 0999-883-1471. Ulitin ko po, ma'am, 0999-883-1471. Ma'am Eve Espinas, salamat sa antabay sa muya via live stream. Okay. So, ayun, Sir Ben, dait pala na exemption, ma'am Ben. The exemption. Actually, sa mga prohibitions na nakakadigdig, ma'am Ben, na pinagbabawal na sasabihan mo sa consumers na maski maghagad ka ng permiso na ma-exempt sinda sa law na ini. Kasi nga, wala silang coins, wala silang kulang sa coins sinda, kulang sa bills sinda, pero po sa mga prohibition na nakakadigdig. At katulog pwedeng bamban na prohibitions na ini. Okay. So ito po nga, mag-ask ka extension di po pwede. Kasi baka nagibo mo lang duman sa sarong customer, baka gibon mo ulit duman sa sa pinagbigyan ka. Di po pwede yan. So, kung ang iuli naman sa imo ngayon, ma'am Ben, ang tinaw mo ngayon is 100 pesos, tapos ang iuli sa imo is dollar or yuan or any other form of currency na iba sa tuya, pinagbabawal man po yan. Kasi po, ano yung sa inyo? So, pigalam na kwarta dito sa Pilipinas. Kung in kasi inuli ang tinao mo nga is 100 pesos, ang inuli sa inyo $2, di okay lang yan. Na ito, pero kay po, ang ito sa inyo, so di magala, Philippine currency na pigapon. Kaya nga ni Ma'am Ben, bako exempted warang exemption digdi kasi nga po sufficient ang bills and points kaya katuwang ta digdi si Bangko Sentral ng Pilipinas kasi sindaman siya nagre-regulate kan circulation kan sa tuya mga coins and bills data po siya sabi nga ni BSP dati na
kay po mag-circulate siya, dahil siya dapat para taguol lang po nindo dyan sa mga ashtray, sa mga ano na, nakatiwangwang lang sa mga coins. May gamit po yan, kaya po yaw yan. Ano pa ito, Sir Ben, susaro? So, sa pa, Prohibition. pantulunan ng prohibition na Prohibition, oo. maski even if such change is only a small amount, kaya po pwede yan. Kaya po ito to manggirare yan. Bako short changing, sabi nga sa short changing is not to be construed as restricting a business establishment from giving an amount greater than the sufficient change. So, yan po ang sa mga ano yan. Kaya po, maski kadikit na amount na yan, kaya po ang responsibilidad po ang mga business establishment na magtausin na nagkaligong sukli. Di po pwede magsukli kay dulce. So, okay lang na mas sobra, okay lang na sobra, basta dahil magkulang. Yes, ma'am, Bema. Pero yun nga din, sabi nga din, na dito construed na magtausin na kang greater amount. So, ito, responsibilidad nila na magkuha kay nakakanigong coins, sufficient na coins o bills na panukli ninda. Kumbaga, talagang obligasyon ninda na magkaigwa ki, kumbaga, enough na mga panukli, coins, no? Para daisinda madipisilan sa sarong aldaw na iyan na pag-operate kang sa indang negosyo or establishment. Kasi, Sir Ben, pirmi talaga iyan na, baka man hingaro pirmi, pero ako several times na na-experience ko iyan na nagbakal ako sa sarong dakulang establishment sa mga malls. No? Nagkapirang beses na nahapot ako. Tigahapot ako. Kung, ma'am, okay lang po na kulang ngaya ang uli ko sa imo ki 60 cents or 50 cents or 25 cents. Di ba sala ito, Sir Ben? Prohibited Yes, ito. Opo, prohibited siya, ma'am, Ben, kasi nakakagdig din na asking the consumers for permission to be exempted from the provision of this app and its IRR for any reason, including the non-availability of small bills or coins without prejudice to the Section 1 also pig sabi ka kasubago. So, di po pwede siya, ma'am. Kaya ako, Sir Ben, talaga, ang tigasimbag po, ay, di po, ma'am, pwede. Di po, pwede. Maghanap ka po pang uli. Diba? It's not the amount. Bako iyan so amount. Bako. Para ngaya sa lapi o para ngaya 60 centimos or 25, habulon ko pa yan. Bako iyan. So gusto tang ipaabot sa inda na iyan ang obligasyon ninda. Kita man na konsumidor, may karapatan kitang maghagad kang tamang sukli. Correct ka dyan, ma'am. Okay. Eksakto po sa pagkara mo na so responsibilidad ng mga consumers, i-ensure ka na so exact amount of change talaga na receive ka immediately after kang transaction ka. So, kaya yung mga duties and responsibility kan sarong consumidores, consumer member na sigurado na sa pig-ulit saya, tama. Kita baga sa yaon baga dyan so sa tuyang advokasya itong value for money. So, dapat itatao sa tuya. So tama na sukli. Bako man pwede serve na tauan kita ki ibang klase ki panukli. Halimbawa nga dulce. Opo. Di ba? Oo, bawal ang pagsukli ki dulce. Pero kung minsan 'di ba ang sarong konsumidor ngayon nagmamadali o sige na sana ngani kaya o sige na ngaya aron kay. Di man ito okay man lang ito ta. Kung okay sa iya, di okay, di ba? Yes, ma'am. Kasi, daiman, nga niyang apod ka ini, bako man obligasyon kang sarong konsumidor na magreklamo. Right niya sa na ito, privilege niya. So, kung habo siya maantala, habo siya mapirwisyo, di ba? Mareklamo, araw-araw ka ini, may mga proseso, araw ka ini. So, dahil taman siya pipiriton na magreklamo. Tama ba, Sir Ben? Yes, ma'am, tama, ma'am. Pero hindi nga so pigsasabi ka na kung i-encourage ka sinda na mag-exercise itong rights nila para sa tamang sukli. Kung dahil sinda na sukli ang kitama, pwede man sinda magreklamo digi sa tuyong opisina. Ngunyan ito sabi mo kasubago kung nasa inda, ma'am, kung gusto nila mag-file kang complaint o dae. Pero yaw ng opisina ta para po magsimbag sa indang mga
mga reklamo manugod po sa no shortchanging at natigulayan ta sa ngunya. Ayan. Pero, Sir Ben, yaon ba dyan sa implementing guidelines itong halimbawa, no arin ka pwede magreklamo, di ba? Igwagari iyan dyan akong nabasa, naagihan ko. Itong halimbawa, ngunyan ngayon na commit sa offense, ngunyan ngayang aldaw na commit sa violation, kansarong tindahan, pirang aldaw ba ang palugit within which pwede ka mag-file kireklamo? Yes, ma'am. Ang yakong hindi sa implementing rules kay po not later than 10 working days na tigapot after a violation has committed. So, itatawan po kita hanggang 10 aldaw. Ano ba, working days po ang pigsasabi ta digdi. So, alwang ngayon na-commit sa transaction mo munya na Friday, so mabilang po kitang 10 aldaw sa 10 working days na allowance mo para po magpag-file digdi sa muya. 10 days, 10 working days 10 after working days. Magpuon kang na-commit sa offense. Violation. Yes, ma'am. So, after that, daina, no? Opo. So, kasi pigiiwasan man kayo dyan, Sir Bensu. Gari baga, minsan nga may dagit ka duman sa sarong tindahan. Gusto mo lang siyang gusto mo lang yes, na ireklamo siya o aron kay ini may atraso sa imo o may personal kang dagit. Kaya piga tawan man ki oras, no? Kasi baka nga bigla asa nang nakaisip na magreklamo, ireklamo mo siya ta may dagit ka. Yes. Tapos, Sir Ben, igwa ba iyan ano ba ang tigahagad diyan? Kasi dipisilon baga iyan wala kang ebidensya, no? So sa imo lang natataramon na kulang nga sa kuso inuli. Ang requirement lang dito, ma'am, na punta na documentary evidences na pagpapatotoo na dumang ka nagbukal talaga, ano. So sa rupo digdi, so official receipt, syempre. So resibo na kaput-kaput mo or sales invoice or any proof of transaction na nagpurbar na dumang ka talaga nagbakal ka yan. And yung padigdi, ma'am, police reports or any other related documents. So pagkakasabi ta sa ngunyan na ini sa mga ebidensya. Ngunyan, duman naman sa ebidensya mo na talagang ang sukli sa imo diit o kulang suli sa imo. So ma-file ka sa mo complaint sa DTI. Then pag na-file mo si complaint, papapudan ta po. So process namang ginagawa naman na susunod. So papapudan ta sa sinda, so complainant. So, ang mediation. Tapos, so respondent. So, magtatigwa kita dumangki pag-uurulay kung talagang tama or valid so complaint kay itong complainant. Ngunyan, ma'am, pa din natatapos ang sa tuyang proseso. Kung halimbawa ngayon na may base sa mediation na ginibuta so pagkandak ng investigation na ang is nagtigwa kita ki prima facie evidence na talagang nag-commit ki short-changing itong establishment. So provincial office, ma'am, kung saan located so establishment, pwede siya mag-file ki formal charge digdi sa regional office against duman sa establishment. Para po kumbaga kasi pag may formal charge duman nagkatigwa pag ang findings talagang guilty siya duman sa short-changing, may penalty na kaakibat. So, kumbaga papaliwanag tayo para mas mga business establishment na once po nag-albo ngaya ang issue lang is ngaya 50 cents, sabi ko sa bago, 60 cents lang ngaya ang gapuan. Pag na-file na po din sa DTI as formal charge, formal charge ng pig-file din sa regional office so bako lang susukli ang itataon nindo duman sa complaint. So magkakigwa ka pa additional na penalty. And then, liwat po ang penalty digdi medyo magabat. Iba duman sa pero ini sa magabat na penalty na pig-impose kan DTI. Sige daw, Sir Ben. Pwede mo isaro-saro so mga penalties depende sa
kung first timer, first offense, no? Sige daw, Sir Ben, tabi. Sige, ma'am. So first offense para sa business establishment, kung sakali man na ang findings talagang nag-violate sila kang short-changing act ninyo, 500 pesos lang, ma'am Ben, or nakakagdigdi 3% of the gross sales of the business establishment on the day of violation, whichever is higher. So nakakagdigdi, ma'am Ben, 3% kang gross sales kang sarong business establishment itong aldaw na commits of violation. So kaya ang penalty di ba ko karaw-karaw lang, ma'am Ben, so 500 pesos or 3%. Pag sa first offense yan, pag second offense, ma'am Ben, medyo magabat na, pagabati yan 5,000 pesos or 5% na kang gross sales kang business establishment on the day of violation, whichever is higher again. So sa third offense, igwa kita ng 15,000 pesos or 7% na kang gross sales ang maging penalidad kang establishment. And whichever is higher sa itong 15,000 or 7% na gross sales. And the license to operate of the business establishment shall, upon kang rekomendasyon kang Department of Trade and Industry, be suspended for 3 months by the appropriate government agency. Kung nag-recommend ka sa LGU, siyempre po, masuspend. So, pag negosyo niya, sa loob ng 3 bulan. Ang fourth offense na, ma'am Ben, talagang the same violation ng committer niya. So, igwa na kita ng 25,000 na penalty or 10% na kang gross sales kang business establishment. And so recommendation ta manggiraray na i-revoke na kang appropriate government agency sa mga license to operate kang I-revoke na. Gusto sabihon, day na sinda maka-operate. Yes, ma'am Ben. So yan ang nasasabi din sa license to operate the business establishment shall, upon the recommendation of the DTI, be revoked with the appropriate government agency. So yan po ang pinalidad na pinitang Magabat-gabat pala kung ang pinag-uurulayan ta sa na 50 sentimos or sa lapi na kulang sa uli, pag napatunayan kang nag-violate ka itong no shortchanging act na pinagsasabi ta, ang first offense mismo is 500 pesos or 3% of your gross sales for the day. Tama? Yes, ma'am Ben. So tama. Kung ang halimbawa saro kang mall, saro kang grocery store, halimbawa na sana ang ang gross sales mo is 100,000 pesos. Ang 3% ka, ang 3,000 pesos na. Yes, ma'am Ben. So kaipuhan magsunod kita diyan sa batas na iyan. Tanganing kita magulpi sa penalidad kasi mas very small amount na pinag-uurulayan sa lapi by 5 o 75 pero penalty mas magabat. Ayan. Yes, so kaipuhan na maintindihan iyan kang sa tuyang mga negosyante, kang mga business owners. Tapos, Sir Ben, gari igwa pang sinasabi dyan, nabako sana mga itong mga service providers pa, na-mention mo kasubago. Halimbawa, taxi, jeep, or bus, transportation, Kabali sinda dyan, bako sinda exempted. Kasabay sinda, ma'am Ben. Ang kapartner naman digdi kung sakali nag-file sa kuya, yaon dyan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para po makuha to sa pangaran ng mga PUB operators na yan. So, never sila kami, yaon po sa indaman, so nagkakanigong informasyon manugong sa mga operators na yan. Pero Sir Ben, Sir Ben, halimbawa ang nag-commit kang violation sarong jeepney o bus, kisay mareklamo sa tuya mang giraray? Yes, ma'am Ben. Pares po kang nasabi tayo sa mga ambulance vendors. Kita mo po giraray mahirkay yan na kaso ninda. Ang to lang digdi is magkipag-coordinate lang kita sa LTFRB para duman sa informasyon na haga dun manugod duman sa mga pangarang kong operators o address ninda para po mapadaran ta kanagkanigong
So letter ka kang pag-invite di sa DTI po, Ma'am Bel. Okay. So, kaipuhan pa lang talaga iyan ipaabot ta sa mga establishment owners na batas na iyan. Ano, tanganing maiwasan naman din na pati sinda magulpi, di ba? Kaining mga penalidad na yaon dyan nakasaad iyan sa satuyang batas na pinagtitibay pa kaining satuyang implementing rules and regulations kaining batas. Sir Ben, ano pa ba ang pwedeng itandaan kan satuyang mga consumers manunungod digdi sa No Shortchanging Act na ini? Igwa pa bang mga special ining provisions na kaipuhan i-highlight? Yes, Ma'am Bem, dakot pa po kita dyan na pwedeng parumdum sa yung mga yung mga paradangog maging vigilant kita sa mga pagsukli sa tuya. So nasabit na kanina kasubago na karapatan ta maghagad ki tamang sukli na kung dapat sa tuya man. So dapat kita tatawanan kitong mga dulce na pigsabita kanina. Ma'am Bem, sa mga konsumidores yung masansukay po nindang tatatandaan, Ma'am Beth. Kay one issue ninda na tama sa ulit ninda. Tapos kung may nagkaigwamang di ka mo pagkasinabutan na di ka mo sinuklian o kulang sulit, yung mga po so diretso nindo na mag-file kang complaint dito sa office ninda. Sa mga business establishments man, Ma'am Beth, ang mga responsibilidad ninda nakakapira man yan. Kay po na magtao ang primero. Kaya po talaga nila magtao kang tamang sukli o tamang pang-uli sa Kaya po responsibility nila magkaigwa kay itong tamang bilang kang sendang points or any bill sa pansukli nila. Pero yan sa ababantayan nila. Bago sila magbukas kang tindahan nila, dapat sapat ang panukli nila na yaon sa tahan nila or sa nasa mga cashier nila. So, pagduwa ang masunod na kaya po na rumdum mo kung mga business establishment, mag-issue ka mo permit itong official receipt or any sales invoice na applicable sa mga consumers ta, syempre. Kung pwede, Ma'am, pigagad ka na magtagsinda kang notice sa counter ninda na pigiinggan nyo na so itong please demand ngayon for your exact change duman. May karatulis nila duman sa cashier ninda na bisuan sa mga consumers ta na mag-demand ka sendang tamang sukli. So pag kalingaw si cashier o bago si cashier, bagong tukaw duman sa cashier booth ninda. So medyo pa niya kabisadong maray so mga rules and regulations pagabuting day. At least so consumers mapapagirumdum so cashier na madagkag ka mo diyan ngayon, madam, please demand for your exact change. So karapatan ni po kay po nindo magtaw sa muya kan tamang uli na ito dapat sa muya man. Tapos iyaw pa din naman sa rules na dapat ini mga business establishment kung hagadon ka dapat magpo-provide sila kitong mga documents kitong para po sa percentage gross sales sa betaba kanina. So kay po may ito sila sa yung mga dokumento para mahiling ka kung tama itong gross sales sa pig-declare nila kung sakali man nagkaigwa dumadag na sa penalty, nagkaigwa kay penalty. So, paano ito makakompute itong gross sales sa pigapunta? So, yung dili sa law, na kay puan magtao, shall, ang yung dili, ibig sabihin, mandatory na magtatao sila ka mga documents para po makompute sa tamang gross sales. Para po, nag-compute kita 3%, 100,000 niya, so, sabi kasubago na sales nila po 3% kaya, kanina na 3,000 pesos ang penalty na i-impose sa iya. So 500 pesos or whichever is higher, 3% o mas higher, so 3,000. So 3,000 ang penalty ka sa business establishment. Plus, kay po niya nang itao sa tamang sukli duman sa nagko-complaint, Ma'am Ben. Okay. Pero, tama yun, Sir Ben. Pero, gari katakod ka ining batas na ini connected digdi, igwa ining relasyon, digdi sa sarutang batas man na pinagpapatupad itong price tag law. Correct. Kasi
ining price tag, importante ini naggiya sa satuyang mga consumers. Tangani nganing maaraman ta talaga kung pira talaga ang dapat na isukli sa tuya. So siguro may mga may mga connections, may mga relasyon ini sa mga iba pang mga batas na sa tuya ng enot na pinag-i-implementar. Kasi ining No Shortchanging Act, although dati na talaga ining pinagbabawal, pero pinakusog ini kaining batas na naisa batas pa sa ini kang 2016. So mas napakusog, no. Manunungod duman sa price tag Sir Ben, daing exemptions man ito ade. Correct, Ma'am Ben. Oo. The same man po pang kay Puan, gabos offer for sale duman sa sarong tindahan, sarong business establishment. Kay Puan igwan ning price tag. Maski pa siya online or may igwas yung physical. Kay Puan igwan sining kakanigong price tag. At saka siguro pagirumdum tagiraray itong mga prohibitions manunungod sa price tag na dapat bawal itong mag-display price tag. I mean, bawal itong duwang price tag na magkaiba. Correct, Ma'am Ben. Kasi sige. Tigtutugutan lang itong duwang price tag kung sakali igwasin na ning sales promotion na piyagibo. So dating price versus bagong price. Yan lang pigatugutan ta. Kasi puro pirmi ini nangyayari kung bako kita mga maikmat or mga vigilant consumers. Pirmi ini nangyayari sa mga establishments na halimbawa nagbago sinda ki price tag. Dai maninda napalitan. So, daininda nahali so previous na presyo kan sarong produkto tapos igwana pala na bagong presyo. Siyempre, malilibong su consumer. Halimbawa, nagtaas niya so presyo kang gatas. Kasi ako biktima ako kan saro na nagbakal ako ki gatas, Sir Ben. Nahiling ko sa presyo, halimbawa, ngayon sa saro, 1,599. Arog ka ini, may presyo duman. Nahiling ko pareho sa size baga kang gatas niya. Pirang kilo, Tapos duman sa saro, ang price tag is 1,755. So, duwa ang price tag. Pinicturan ko ito, Sir Ben. Pinicturan ko. Pag abot ko sa cashier, pinahiling ko ito na duwa ang price tag ninda duman sa gatas na pigbabakal ko. So, maray nga ni insigida man, Sir Ben, na tig-apod kang cashier so garibaga supervisor niya. Insigida, tigpabayadan sa kuya so mas hababang presyo. Okay. Although gari tama man talaga na nagtaas na talaga gari. So presyo kaining mga produktong halimbawa so gatas. Pero ang pinabayadan sa ko sumasababa na presyo. So kung dahil ako nagmangno, ang nabayadan ko sumasalangkaw na presyo. Kasi nahiling ko talaga duwa sa price tag. So tama Ben. So yung mga simpleng bagay na yung pag-unat para tasan na pero dakulaon na bagay po yun sa tuya. Kapadwa kang Ben na natuturuan ta sa mga negosyante na sala so nagibuda pero data aram man inda yan kaya nga ni tigtaw sa imo so lowest price na dapat aram man po minsan talagang di man naiiwas sa mga business establishment na minsan nalilingawan nila magbago pang presyo. Na-release ito. Lalo na kanya, Ma'am Ben, na sige bagang fluctuate ka mga presyo ng mga barakalon ka. So, pero yan sa mga medyo nalingawan nila. Sa kadakol na produkto sa sarong tindahan, lalo na sa mga groceries, mapagal man talaga ang pag-update ng mga presyo na yan. Ma'am Ben. So, kaya tama man, na pigpa girumdum kasinda na sala so itong may duwa ang presyo. Sala ito. Oo. Kasi, igwa ka yan minsan na mga, kung ang kahuron mo itong mga, dyan baga sa dakulaon ngayang establishment, ang kahuron mo dyan sa mga salesman o sa mga dicers, minsan, nag-i-insist sinda na, ay, ngayon ma'am, pasensya na tadi. Pero kung bako ka insistido na kaipuhan mo, bayadan talaga su lower, so price na lower, duman sa duwang presyo na nakakabit,
Di ka na talaga ma-insist. Kaya kung ara mo ang batas, kung ara mo ang diretsos mo bilang mga consumers, iyan, matatao sa imo. So tama. Although, daita man baga na minsan, gari na overlook man lang ninda, pero sala manggiraray. Tama, Sir Ben. Sala manggiraray yun. Yes, Kaya ma'am. puhan maokda ninda itong leksyon na ihilingon ninda bago, halimbawa, nagbago, dapat i-check ninda gabos nga ning daising da ma-release o na-release itong dahil tinanggal. Kaya lugod nag-demand ako na ito ang babayadan ko. So siguro dapat yung magamang ang saro sa mga objeto ta sa price tag, yung mga alok na mga situation na nangyari sa imo. So yan ang purpose ng price tag para po maaraman ta talaga kung ano sa tamang presyo. Ba sa short changing kung may price tag dyan, aram mo na kung pirang iuli sa imo. So, saro yan nag-iiya taman para po ta sa mga diretsos ta. Kay Ma'am Ben nga na nakuha niya na sa duwang price tag, ang kay Puan, ang saro lang ang price tag dapat. So, aram man ka mga establishment ang yan, Ma'am Ben. Sige ang advocacy ta sa hinda. Aram tama na, aram na po ninda ang mga responsibility ninda. Kaya nangyari ito, nakikpabayadan sa imo. So lowest price naman sa produktong ito. Oo. So saludo ako duman sa tindahan na ito kasi talagang aram ninda kung ano ang obligasyon ninda, responsibilidad. Kaya dain ang debate, dain ang negosasyon pa na nangyari. Insigida, pag tahiling ko pa itong pinicturean ko baga sa cellphone ko, so, duwang price tag, insigida, pinabayadan sa kuya. So, mas hababa ng presyo. So, dapat arog kita kainan. No? Dakulaon man na natabang na itong mga pinagsasagibot na Sir Ben na mga consumer education, bako sana sa mga consumers, itong mga advocacies na pigigibot, pati sa mga business owners. Tapos, syempre, dapat sinda pinakainot na nakaaram kang mga policies or mga batas na pinagpapasunod kang gobyerno. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Ben. Kaya nga ni Sir Ben, magayon so entrada ko na experience mo na ba na hindi nasuklian ang iyong pagmamahal? Yan nga, simple ko ba sa imo. Pag manugod sa pagkamuot, kaya po, hindi ka dyan mag-expect na suklian ka. So, dapat, ubos-ubos ang pagkamuot mo. So, kung don't expect na susuklian ka makipagka, siyempre, ma-expect ka na love man dapat i-sukli sa imo. Pero di ka mag-expect kada kula na arkan. Tibad ma-frustrate ka lang, Ma'am Ben. So, yan lang. Sige, Ma'am Ben, may nag-chat sa kuya digdi. Sige, ano da? O yan ang may may reklamo regarding sa binakal na ref sa sarong tindahan. Kung paano na mag-file kay complaint. Sabi ko, nagdadagog mo niyan, kung sa po ka mga harani, nasa ang opisina namin digdi sa Legazpi City, yung sa may Development Bank of the Philippines, yung po ang DTI Provincial Office, ang Albay Provincial Office. Or digdi po sa Rawis, ang DTI Regional Office 5 located po digdi sa Regional Central Site sa Rawis, Legazpi City. Kung saan po ka mo haranin, pwede po ka mag-file ka sa inyong complaint. Darawin lang po nindo sa mga resibo or any document na nagpapatotoo na nagdumang ka mo nagbakal sa sarong tindahan. Mag-file po ka mo kang complaint form, igwa pong complaint form na kamong fill upan. Tapos, kasabay po iyan na resibo para po ma-validate ni kung duman talaga ka mo lang bakal. Ngunyan, ang masud na step kaya naglibon ka, Ma'am Ben, is papadaran ka ki notice si nagreklamo, tapos si notice ma'am para duman sa pigreklamo para magkaigwag kita mediation. From then on, ayos na kung ano ang dapat na maayos duman sa reklamo sa tuyang mga consumers. Ma'am Ben. Okay. Tama, mga may reklamo, Sir Ben, dahil talaga magduwa-duwa na magreklamo kasi yaon sa na si DTI, sa mga provincial offices,
as in pwede man ninda kung igwasindang gustong ireklamo harayo sinda sa mga offices ta, pwede man sinda magpaabot kan sa indang reklamo digdi sa tuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page, ano po, para dai na sinda mahirapan mapamasahe pa sinda kung pwede man sanang ipahayag ang sa indang reklamo, yaon man sa nakita available kita sa tuyang mga online platforms, pwede man sa email, yaon ang email ad nakalaag iyan sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page naka-display, ano po. Okay, so Sir Ben, magayon ining topic ta kasi igwa nga ni digding nagpaabot kang sa iyang kahaputan. Sabi ninda ayan, minsan naman naka-lowest price tag pag abot sa counter highest price. Pag-araw kay ini ma'am, kaipuhan ma-insist po kita na ang babayaran ta presyo na mas hababa. Iyo po iyan ang dapat ang gibuhon. Kung igwang duwang price tag or duwang presyo or magkaiba, so presyo, duman halimbawa sa counter, pag abot sa counter, mas mahal sa presyo, tapos duman sa price tag hababa, dapat ma-insist kita na so hababang presyo ang babayadan pa. Kung dai magtugot, so tindahan, saka po kita dulog kan sa tuyang reklamo sa Department of Trade and Industry. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Ben. Ayan, so ma'am, mag-ano nang kita, mag-insist kita. Tanganing daiman magtuod ining sa tuyang mga business establishments or mga negosyante na dapat maging ano man sinda, maging diligent man sinda sa pagtaag ng mga presyo. Ano po. Tapos Sir Ben, sabi digdi, ang sabi da sa iya, nagtaas na pero daipadaan na sa lidahan. Maski po, di ba Sir Ben, maski nagtaas na dai na sa lidahan, bako ito sala kang consumer. Yes, Ma'am Ben. Ipaspig sabi ta kasubago na responsibilidad ka mga business establishment or pag sa mga in charge diyan sa business establishment na sigurado na bago sila magbukas kan silang tindahan, tama so nakakag na mga presyo. So, minsan nahiling ka man sinda sa mga merchandisers na yaw sa mga grocery stores na nag-update ng mga presyo. So, naatab sinda dyan, Ma'am Ben, kung hilingon ta. Piga-update po talaga nila ang presyo. Kasi pigsasabihan sinda ka mga suppliers sinda na may adjustment ang mga presyo. So, di ba sinda dapat maghiro na kasi dapat na hiro ng mga presyo sa tindahan nila, Ma'am Ben. Ayan. So, Ma'am, sa Giraray, ang sinasabi mi po, mag-insist kita na bayadan ta mas hababang presyo. Sala po ito, ma'am, dapat nag-insist kita. Ang binayadan niya daso halangkaw. So, siguro, ma'am, sa susunod po or kung pang-araw ka ining cases, iyan po ang dapat ang libuhon. I-insist ta na babayadan ta mas hababa na presyo. Kasi kadakol talaga ining mga cases na araw ka ini, Sir Ben, na rarasonan ka na talagang nagtaas na sa presyo, kaso dahil hindi dapat natukalan. Arog talaga kaiyan ang mga rason. So, even then, maski arog kaan sa rason, you have to insist na babayadan mo mas hababa na presyo. May saro pa digdi, Sir Ben, na text. Hugot yan? Hugot. Sige ba? Pwede po ba kasuhan? Kung ang iba da asuhay ang pig-deliver na pangako kang politiko. Ayan, ko naman, Ben. Hangover pa ka election. Ang abangan ta kasi sa mga bagong elected officials sa ngunya. So, siyempre, kung ano pinangako nila kang nagkampanya pa sa siyempre, ma-expect kung ano pangako nila, tigibuon talaga nila. Paano kung daininda ginibo sa pinangako ninda? Kisay mareklamo man, Sir Ben daw, ano? Di nila pagboto giraray. Diba? Joke man sana. Ikaw mabagay kitang mga agency na concern sa mga araw kaya.
Iyo, mo oo. i-dulog. Pwede direkta duman. Pwede man. Reklamo. Sabihan mo, kung na-record mo sa pagkampanya niya, kanakabing campaign period, kung recorded ito, tapos ipahiling mo sa iya, kung baga sa maging sort of reminder man sa iya, ma'am, na pinangako mo, dapat libo mo kasi recorded din, kung ililuwas ko rin sa social media. Kasi pwede man kita as constituent, no? Law-abiding Pwede man citizen. kita magreklamo na shortchange kita. Correct. So pig-expect ang services hali sa local government unit o kung sa man na arog kaini so pig-expect ta arog kaini sa pangako ninda tapos daiman pala. Daiman. So na shortchange kita bilang mga bilang mga citizens of the Republic of the Philippines. Sige, Ma'am Bem. Ayan, okay. So, madali na ang sa tuyang oras. Dai pala, alat mo na. Iwapang text. Dapat pala, kung ano po ang naka-price tag, iyo ang babayadan. Iyo po, ma'am, kung basta po, ma'am, ang tandaan po kung magkaiba ang presyo, duwa ang presyo na nakalaag dyan, sa price tag or sa counter or kung sain, sa cashier, iba ang presyo, dapat ma-insist po kita na ang babayadan mas hababa na presyo. Iyan po ang basic po. Basic. Ayun po. So, yan po ang satuyang dapat tandaan. Ma'am, pwede po ba maaraman kung ano ang pangalan ninda, ma'am? Paki-text po kang complete name ninda, ma'am. Okay. So, ayan, Sir Ben. Madali na ang satuyang oras. It's already 11:59. Bago kita magpa-aram, Sir Ben, siguro, ano ba ang satuyang huring mensahe sa satuyang mga paraantabay? Sige po, Ma'am Bem. Sa liwat po girari ang samuyang pagpapasalamat sa sendong pag-antabay sa ngunya na aldaw nini. So mga bagong officials sa ngunya, Ma'am Bem, sa mga elected officials sa matukaw sila sa June 30. Congratulations sa mga nanggarana and sa mga daing mananggana. Congratulations, Manggirari. Congratulations, Manggirari. Sa maging lessons ninyo para sa pagsamasunod ng pagsabak sa politika, aram na po ninyo kung ano sa mga naging sala ninyo during the campaign period na makakorek para ninyo. Kakulangan. So mga elected officials, ma'am, liwat po makikipag-coordinate kita sa inda sa pagpapatupad sa tuyang mga batas sa pagpapa-implementar sa tuyang ahensya. So sa mga government sa mga elected officials, lalo na sa mga mayors, sa mga governors, makikipag-coordinate po ang sa muyang opisina giraray sendo para po may share mi man kung ano po sa mandato kan DTI and katuwang mi po kamo sa pag-implementar kay ning mga fair trade laws sa pag-implementar kan Department of Trade and Industry. Sa liwat po, Ma'am Bem, sa masunod na pag-iirilingan, salamat po sa pag-antabay and liwat expect me na iling po girare ka mo, magdagong po sa muyang programa and para po di ka mo ma-short change. Sa liwat po, Diyos maray na agap po. Ayan, oo. Siguraduhon ta, Sir Ben, na ang sa tuyang mga paraantabay, da isinda na short changed. Dapat igwap din sindang nanunodan sa tuyang ulay-ulay sa laog din sarong oras, digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, digdi sa Radio DZGB. So, pigihinguwa ta na pinmisinda may pinmi nadadagdagan ang sa indang kaaraman bilang mga konsumidor, tanganing pinmisinda maging vigilant consumer. Pag vigilant consumer ka, dapat pinmi ka maikmat, so dai ka basta-basta na a-approve it saran. Ano? Okay, so sa giraray, salamat sa mga nag-antabay sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo digdi sa Radio DZGB sa giraray. Ini po ang sa indong ka-consumer, si Bem Romano Berango. Kairiba ko si Sir Ben. So magayon ang samuyang tandem mo niyan. Ben and Ben. So ano yung para kanta? So banda. Yes. Kami man di sa DCGB si Bem and Ben. Ben and Bem or Bem and Ben. Arin ba ang mas magayon? So sa giraray, Bem Berango po kang DTI Regional Office 5.
na pirming nagsasabi, maging matalino, mapanuri, at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat sa gabos na nag-antabay. Salamat, Sir Ben. Sa Giraray, sa masunod na Biyernes, abangan niyo po Giraray kami digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, alas 11 hanggang alas 12 ning udto. Salamat, maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. May tuso